Anu tanggung jawab. Jari jai intu nila'busu' umuru', jai tongi nanigappa pakkutana. Kamma injo pikkiri'. Iaminne ri subangngianga ri bangngia, injo bangnginna. Kukana sanging tau tena mantonno rangi matea injo apa. Na sanging mamo nai' langi' napakanre areng. Ih, nemba', nemba', nai' rannu, numpela'-pelaki nai' doe'nu kali. Nakke mae nusareang doe'nu injo kulle kupaballi oto, pake mae caramang tamangangang ku ri suruga to. Na injo nai' langi' nutemba', anu tena kamana nutemba' nai' tanrapiki. Nurannu kamma injo bangngia mela'-mela' doe' injo. Kamma tommo kusa'ring anjo tau lantama' dudummo ri suruga nurannu kamma. Nu 2022 anne nu pingngappa jako mae Juma' sitaung nampa sanna' tompa tena palappo anu. Tojenga ete mo nipaui. 2022, nia' nikana bulang Rumallang, 30 allo tau puasa, kau tena sikali kallanu ka tena mo tau puasanu. Na ikau paling jai injo baraccung nupalappo. Paling jai apa injo? Petasang. Batena reja-reja palappo petasang. Nussengkaji injo panggaukang kammaya injo pannuru'-nurukiaji injo. Antu Cinaya siratang palappo nai' iya, palappo Cinaya. Karena ibadana Cinaya. Nikuta'nangi Cinaya, "Baba, kenapa Baba tembak-tembak langi'?" Napauang maki Baba. Nakana, "Tembak-tembak langi', ta'buka langi', tulung lagi." Anjo. Jari intu Cinaya palappo nai' iya petasang ibadah. Di situ ada harapan. Ta'sungke langika, naungi lejekia. Ikau anrinni mae nemba'-nemba' nai' langi', temba'-temba' langi', la'busu' lejekinu. Gaji siminggu nipaballi petasang nya'nyu. Tena pikkiri'. Apa nukampa le'ba' nemba'? Nukangkami ulunnu ka tena gajinu siminggu seng. Nukana pa'rannu-rannuang, nampa muko nusassalaji kalennu, kana jina kuballi baraccung. Ina kan suro. So, apa matu-matunna? Na ternyata injo Cinaya nitarima iya pappala'na. Ka bangngi Aha' annembaki, allo Aha' rekengi passawallang. Kalakui petasanna. Inai balli intu je'ne' poto. Injo pattolo-tolo maki katte. Tojeng. Iya to sanyung tamang ri akkala' punna taung baru kamma injo to. Akkio' tongko mae injo takkulle painga', na napainga'ko kana la'busuki intu umuru'nu sitaungi. Injo nilangngere' bahasa kammaya. La'busuki seng intu umuru'nu sitaungi. Sadarakko, pila' reppeseki intu pakkuta'nanga. Iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Gassing natabaki kananNa Allata'ala, pila' a'reppese', pila' a'reppese'mi pakkuta'nanga ri ke'naninga, nampa pila' niaki takkaluppa kare-karena. Injo nikamallakkang. Kakemae. Ulang tahun ana'na. Kelonna ro. Panjang umurna, panjang umurna. Antama ri akkala' anjo kana ana'-ana' ulang tahun nampa nukana panjang umurna. Anjo punna 10ji taung umuru'na anatta. Nampa ulang tahun kesembilan. Pirang taung mami? Pirang taung mami? 10ji taung disareng umuru' ri Karaeng, kalau le'ba' pattantu mantu umurutta, tenanaji nipauangki. 10ji taung umuru'na, nampa ulang tahun kesembilan, siapa mami? Sitaung mami. Sitaung mami. Jari salai punna nukana panjang umurna, panjang umurna. Ruaji kelong cocok, birimi mate, birimi mate, ana'na, birimi mate, ana'nu. Atau tambaing kana, matemi tampole, matemi tampole. Anjo cocok. Sollanna sadara' sako tallasa'. Apa paeng takkana lammaki ka? Iya deh. Maka Makanya yang harus diperbaiki setiap waktu berlalu, perbanyak amal soleh. Kalle anjo bangnginna hakanjo, ammolongko kitti 20 kayu. Nampa nukioki injo ampimpi balla'nu kana maeko rong nganre rinring balla' le'baka ammolong kitti 20 kayu. Le'baki nganre teraki pasti nakana alhamdulillah. Je lalo dalle'nu na tampoleng nganremi sito kitti. Kammanjo. Anjo niboya. Anne punna tompo balla'na tau nutemba'. Ka tena tu tau nitemba' tompo balla'na na nakana alhamdulillah. Pasti nakana garing buaya. Toje ngaseng passumpaya nugappa tolo. Inaimi garing buaya tembaki tompo ballakku. Saya kan Ustaz. Passumpa nugappa. Inaika tau nilappoaki baraccung nakana, "Alhamdulillah." Pasti nagaring buaiko. Pabangka-bangkana garing buai. Ikau jintu jenrannu palappo injo ta'bangkai injo kanu nagaring buai. Tuh, bajikangang nia' doe'nu sidakka makanang, sidakka apa, itu lebih bermakna. Karena ada nilai pahalanya. Punna nia' angkana, ka punna molong tau kitti na bangngi taung baru sangkamma le'ba' injo tau acaraya, memang acara ki, tapi maknanya beda. Punna kau pasangkammai maknana, nakke maknana saya mau berbagi makanan di pergantian waktu. Massing anremi nicini' niatta nia' seng, karena yang dihitung adalah niat dan bukti perbuatan. Kamana tong baji' niaka kanjo nipanggaukangang asalai. Iya toh, jadi tena seng nakkulle nikana, yang penting acara kunjo bangngina sala mami, tena tong nakkulle kamma. Punna acara angngerang matu-matu, acara zikir bersama, acara yasinan bersama, anu larang tau maca Yasin. Berarti kau pi wattu kau maca Yasin, kata kau maca Yasin punna malam taung baru. Ri pa'giakkanji, toh? Intinya apa? Lebih bagus kita melakukan yang baik, yang ada nilai ibadah, ibadahnya. Ibadahnya. Karena lanikuta'nangki sallang ri ahera'. Anjo doetta anjo, gassingki kana kigappa bawang injo doeka jama'ah. Lanipakkuta'nangangi doeka ri ahera'. Battu kenjo mae doeka nugappa, nupaballi apa, nampa nupake ngapa? Nipakkuta'nangangi. Nikuta'nangko, doe'te mae nupaballi petasan. Nakana gajiku anjama balla' batu, pajama bangunang. Pajama bangunang. Oh, jari gajinu anjama balla' batu. Iye, kare. Nampa kupaballi petasan, kare. Nampa kupalappo, kare. Teme lappo, tumpona balla'na taua, kare. Dari pakkuta'nangi, punna tena kitappa anjo palappoka mate mo, nandu sini. Gassing nukana tena kutappa, mate mo. Mate mo. Ah, teko kana enak cemoro mate, ka katappa ja. Injo tena natappa mate mo. Nandu sini. Kana maka tena nakamma. Mate mo. Anu malla' tonja. Oh, jamaah. Itu makanya jamaah. Teaki kare-karenai tallasa' deh. Anu tena nissengi inni kau angkana lala'buji umuru kanne puppusu' 2023. Hi, gassingki le'ba'mi nipeng tangnga-tangngana 2023 nabattu ajjalatta. Nasanggenna inni kamma-kamma nitakkaluppaki dende. Injo nakke pappangingakku kamma injo, ya. Karena tidak ada manusia yang hidup itu kekal. Semua pasti akan lamate ngaseng ja taua. Dan tahukah kita apa di balik kematian? Di balik kematian adalah pertanggungjawaban. Ba'leanna matea pakkuta'nang, Pak. Ngapa na ba'leanna matea pakkuta'nang, Pak Ustaz? Karena mati itu disebut kembali. Bahasa Mangkasara'na motere'. Jari punna tau mate nikana moterang. Bahasa Indonesiana berpulang. Jari intu ba'leanna matea pakkuta'nang. Karena mati adalah motere'. Ujung-ujung motere' pasti buttina ri linomo. Assala' lampaki naki motere', pasti nikuta'nangki. Nia' mako? Ri apanna ji nunia'? Apa ji nuerang? Betul? Assala' moterekko, pasti nikuta'nangko. Jari assala' mate taua, pasti nikuta'nang. Coba maki, Pak. Kalau pergi dari rumah, naki motere', nania' mantonja benenta ri balla' naki battu, pasti nakuta'nang. Kittereki motere' nakuta'nang inja. Lambaki motere' nakuta'nang inja. Lambaki motere' nakana, "Ngapa nu lamba kamma seng motere'?" Tittereki seng. Nakana, "Ih, tettere'nu seng tu motere'." Pasti nikuta'nangko. Jari punna nia' bura'-bura'ne tena naero' nikuta'nang, teako motere'. Ere mantong bene la'bu dulu pakkuta'nanna nonnongi. Kamma mami kana ia pegawena KPK. Katte aja ko penuntut umum na la'bu kamma pakkuta'nannu. Ih, mani sanna' dulu la'buna batena kuta'nang. Kenapa lambakki? Singgah rumahnya temanku. Temanmu yang mana? Itu di Jalan Lingkar. Yang mana ya rumahna? Mana balla'na ro kaseng nassing kau ngapa minne? Iya. Sanggenna nikana itu remaja coklat. Nakana itu pirang rambu'na. La ilaha illallah. Nanipauangko kana iyo. Pa'risi' nyawanu. Tena seng nipauangko nukana balle-balleji. Kau manto boya garring basse. Anjo punna motere' bura'nennu. Kenapa lambakki sayang? Ah, dari rumahna temanku singgah. Oh iya, alhamdulillah. Yang penting selamat maki. Sudamo, jari tena najai garrinnu tolo. Kadang kuta'nangko na jujur, na tena napa'risi' nyawanu. Jari kau mantonji boya pa'risi'. Bajikangang ko naung sannang. Kalau perlu saya tidak mau tahu yang memusingkan di luar saya. Kammanjo. Ini kau tonji boya. Nampai kau tonji alarro pura buntul. Itu bicara. Ada kah? Iya. Oh, jamaah. Gitu. Jadi makanya jamaah, karena mati ini moter, mati ini pulang, maka siap-siaplah bertanggung jawab. Pasti nikuta'nang. Nakana Ustaz, maka apa nakke nikuta'nangang punna mate apa Ustaz? Kukana anjo Allata'ala tena tonja tu nakuta'nangko punna nu tena nale'ba'ko nalleang. Nakana maksutta, kukana apapun ri lino anne le'ba' nugaukang, apa le'ba' nualami, siagang apa le'ba' nuballaki, iaminjo nanikuta'nangangko. Nakana, "Ih, apa ballakku, Pak Ustaz?" Kukana, "Apa tong balla' lanikuta'nangang?" Nakana, "Kubalukammi de tallu." Kukana, "Manna nubalukang nikuta'nang jako." Nakana, "Ngapa nanubalukang?" Nakana, "Ih, bahayana di punna jai niballaki." Kukana, "Tenanja nabahaya. Yang penting kulleko tanggung jawab." Nakana, "Nakke tallu otoku, Ustaz." Kukana, "Tallu otomu, tena nikuta'nang." Jo. Jari pila' sike'de' ri lino nigappa, pila' sike'de' tong nikuta'nang, pila' jai nigappa, pila' jai tongi nikuta'nang. Makanya punna anggappaki jai, pannabai carata anggappai, pannabai carata ampa'matu-matu, nakilappasa' ri pertanggungjawabang. Jari teaki sangngingki angkana kabajiki punna jai, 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 jai. Bajiki punna jai, punna hallala'ja. Jai, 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 nampa tena nahallala', a'muru'nuji nia' ri ahera'. Punna ri lino nakana taua ubur-ubur makammi, umuru'numi, anne ri ahera', a'mur-a'mur makammi, a'murko. Tojeng. Rannu mako nampa nu tena nahallala' lasso. Na pirang alloko nikmati linoji, bosku, linoji. Kamanang gappako 10 triliun ri lino, ia tonji kulle nukanre, nukanre. Naka tau pila' kucikang ju doe' sijuta lampa na langsung nala'busu' nakanre tojeng sijuta. Sengkanu nganre basso kammanjo, 50 kapang sa'bu, tenamo numenteng anjo ri pa'balu' bassoa. Sala silangko jambang anjo ri pa'balu' bassoa. Siapa lanukanre? Nungua kamma nampa natena nahallala'. Kade hallala'ja. Ngua mako mae kahallala'ji. Yang kedua, nigappai pa'matu-matui. Toh? Kau dapat banyak, berbagiko. Itulah anjuran dalam Al-Quran. Banyak melakukan ibadah, Seperti aqimis shalah diikuti wa atu zakat. Punna jai dalle'nu, jai-jai suju'nu, nampa jai-jai bage-bagenu. Anne pila' jai dalle'na, pila' kuttu sambayang. Kasibuki narekeng dalle'na. Pila' jai dalle'na, pila' gi'giliki. Kamallaki kurang. Iya, pana' bagi punna antama' caleg seng. Cincin longgang. Cincin longgang. Nakana matoa, "Ngapa nabaji' kamma seng caleg?" Battu angkana, "Tena jadi langko antama' caleg, ka tena kana lantama' pangong perokko bage-bage." Bage-bage memang mako, oh, sollanna jari kebiasaan memang jari kau. Kana baca dulu ko taua. Oh iya, minjo anu subangngi na pila' tea kualle pila' nasara. Kan dia fotona. Oh, jamaah. Iya, minjo nikana, dede musimang injia kammaya. Amal soleh tidak punya musim. Selama kita masih hidup dan ada waktu, banyaklah melakukan amal soleh. Dan amal soleh tidak punya musim, tidak ada musimnya amal soleh. Kapanpun, dimanapun, beramal soleh. Karena itulah yang akan kita bawa mati di hadapan Allah. Allah. Itulah yang akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah. Di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka di hari kemudian banyak orang menangis di hadapan Allah karena banyak pertanyaan dan dia malu untuk menjawab. Makanya ketika manusia sudah diperlihatkan inilah tempatmu bagi orang yang tidak bisa bertanggung jawab, maka apa yang dikatakan orang itu di hadapan Allah? "Ya laitani kuntu turaba." Oh, Karaeng, kade takkala pare ma'butta ri lino, bajikanganji Karaeng. Jo. Kade a'jari butta ma' nakke ri lino, bajikanganji Karaeng. Padahal anne ri lino ka, anu tenamo tau tamakkodong punna nia'. Su'ju-su'juki tau punna nia'. Karaeng, Karaeng. Maeki Karaeng. Lalangki Karaeng. Taua su'ju. Ri ahera' ammarrangi naung su'ju Karaeng, kade a'jari butta ma'. Padahal ri lino la'biri'nu. Ka se're kampong su'ju punna kau nia'. Se're kampong ampatappako punna kau kana. Assala' kau angkana kamma mami. Tena tau barani ngewako ri lino. Iya ngapa ri ahera' nuero' jari butta? Nanucini'mi ni buttaya, Pak. Anu tena sikali garana buttaya kodong ri lino anne. Kakabusu' anjo nubotto anjo ngaseng nipela' pammilakkangang nubotto. Iya, bembe' jambang, buttaya najambangi, sapi tattai, buttaya mi natai, pakanre sapi pole jambang, buttaya pole natai. Pakanre sapi masuk ke katte ngaseng, Mak. Ih, gangang bari buttaya mi sempata, kanre bari buttaya. Sanging pammilakkang injo buttaya, angkang apa ri ahera' pero a'jari butta. Karena nasassala'mi tau kalenna, jamaah. Kana Karaeng, kala'birangku paeng ri lino nakke tena kupa'matu-matu. Kajaji tau la'biri' ri lino kana sala gunakai. Nakana kapang lala'biri' teruski. Jabatannya nula'biri' pammopporang mama. Selesai jabatannu kaddatto punna napakala'biriko tau punna pajaba' ko'dala' jamaah. Tonye, kalau jai tu pangngamu-ngamukang, kau siapa iya punna mari lasso. To, tabanju-banju linne pakkenyataan. La'birikko kaniki jabatan, ka punna ko'dalakko, nusanna mintu jena reko giginna. Kana mari lalo, mari lalo. To, laga mae maki ji. Katte tu tenapa na battu tau nagerang mo naung ri oto. Lima mammi ani naki battu. Jamaah. Iklan, iklan. Nah, jamaah yang sangat dirahmati dan dimuliakan Allah. Kala'biranta ri lino pa'matu-matui. Kanne ri lino punna bicara kala'birang taua, Pak, talluji tau la'biri' ri lino. Pertama, tau niaka jabatanna. Kedua, tau niaka doe'. Ketiga, tau terkenalka. Nanne tallua kigappa, anu sangkamma maki karaeng ri lino. Jabatan. Tena jabatannu, mingka jai seng doe', jari kulle nuballi pejabanga. Betul? Tena ja jabatannu, tena ja najai doe', mingka terkenalko. Nasseng ngaseng kutu jai doe', nasayang pejabanga. Ya, punna anne tallua le, rapammi karaeng punna lino. Mingka punna tena nupa'matu-matu. Sessa jako ri ahera'. Lino iya, tena ja nukkulle anggappa dudu masalah ka lino. Toh, nanissemmi punna lino ukuranna ka, ada uang habis perkara. Betul? Betul. Iya, apalagi terasaki dekkeng. Ya. Bijanta ngaseng inne lau' nisidang. I Rambo. Rambo. Rombonganna Sambo. I Rambo injo rombonganna Sambo. Sallona mo nisidang siagang rombongan tena le'ba'-le'ba'na. Kade bangsata ne mae kamma, anu sallo maki ditappuki, ngana siapa tahu, masalah si tembak mate maki. Mingka karena nia' doe'. Hah? Tau jai ri nagang sisseng tau kassa, hah? Le'ba'mi pempe Piala Dunia na tenapa nale'ba' kasus. Na riolonganganji nibuka anne. Na Piala Dunia jari nakke kugallaraki sidang seumur hidup. Jari teai hukuman mati nagappa, teai hukuman seumur hidup, sidang seumur hidup. Kakang sike'de' nisidang inggena kiama'. Tena le'ba'-le'ba'na. Ya tonji muta-mutara. Ele. Bawa. Sala sike'de' doe' negara pa dipake sidang injo la'busu' pole doe'. Tena kabungkulanna. Iya ri lino, bosku, ri lino. Kau bisa hebat dunia. Kamunna ri ahera' pole, kanu langsung jako nipacinikangi jae, naeng tembangi jae. Naeng nuagang tembangi jae. Langngewako, tena kulle ka'bicara injo limanu, kana iya nakke engko' begini palatu'na pistol kae. Nggak bisa kalau akhirat. Makanya hati-hati, jangan sampai karena ada uangta, ada kekuasaanta, baraniki appanggaukang ri lino kanikana, naeka langganggua. Tunia' doekku, tunia' jabatangku. Oke, boleh jadi kau bisa selamat kalau tuntutan hukum di dunia. Tapi tuntutan akhirat kau tidak akan bisa selamat. Itu yang kita pikir. Makanya hidup sesuai dengan kemampuan sajalah. Jangan terlalu memaksakan sampai terjerumus dengan hal-hal yang haram. Hallalaka tommo mae punna iya tommo nikulle iya tommo. Yang penting halal. Insya Allah. Oh, 6.30 na'na di? 6.30. Attalasa' ngaseng injo na'na. Alhamdulillah. Jari siapa minjo mintunna injo ri kamma-kammayanna? 10 tojeng? Iya, biasa tongi taua iya. Wannang, oh iya. Kan biasa tojengi taua iya. Jari 6.30 ana'na nampi 6 mintunna. Iya, biasa tojengi mae 6.30 ji ana' na ta'12 mintu. Biasa ji, maka tena nyakulanna sa'langngereki. Le'baka pemmuntulu' se'reji na'na nappa mintunna, Pak. Ih, nampa nia' ngaseng naung mintunna sampe-ampe pela. Kore ngaseng poeng ba'ra'na, Pak. Baji'na tau mintu. Se'reji ana'na nappa mintunna. Iya, dallenga na nia' apa, tena kulle niganggu. Kaya tonji la tanggung jawab. Ikau tolonga tau ji baine appa nikau pusing. Apa ini tu apa ya tonji la tanggung jawab. Kau pusing. Tena na pusing kunci ni batena, baine na'ne yani. Taja na'na baine na ya pusing. Tunungi mantong pusing aku tanya. Santonji mae na eroki baine. Kulle na jintu tanggung jawab na baine. Kan seperti itu. Jadi, biasanya delapan menantu, memang biasanya sekitar lima atau empat, apa, delapan anak, biasanya sekitar lima atau empat menantu. Kalau ini alhamdulillah sudah cukup enam. Berarti tinggal dua. Dek, jadi 6.30 anak, enam menantu. Delapan tambah enam, 14. 10 mingngappa anne lampappala' duangangi. Punna ero' ngaseng ja matu-matu anne anaka siagang mintua. Iyo, ka gassing to jai ana' jai mintu kale, sambenna ji tenai. Tena sikali niangngu'rangiki. Ka punna sura' tana, napa'ra'bukang, napa'besereng sura' tanaya. Nampa anne sura'-sura' siratanga nibacangi tau toana naung ri kuburuka, bae sura' Yasin apa, tena niangngu'rangi bacai. Sanging surat tanaji nakaro-karoi. Banyak anak begitu. Punna tanana barang-barangna tutoana napa'beserangi, nampa tena nia' ngurrangi doakai kodong. Iya toh? Makanya harapanku anne ana'na anne almarhum e, teaki takkaluppa. Apalagi kulangngere' attallasa' inji ammatta. Di? Iya. Deng apa arenna benenna? Deng Lebang, attallasa' inji Deng Lebang e. Teako angkana nukaluppai anne amma'nu, tenami anne bapaka e. Di? Tapi ammaka anne iji. Makanya, ko sareki tugas anne ana'na siagang mintunna, doakangi bapatta, doaiki Deng Lebang. Kilangngere' minjo? Doakangi anne bapatta, doaiki Deng Lebang. Karena Deng Lebang tena namampang punna doaja. Parallui doe. Doe. Doeki. Iya, doeki maksud. Iya, punna anne naung bapatta iya, doa mamo natayang, doa, doa, doa. Ammatta punna ero' nyanya, doe, doe, doe. Jari doa dan doe. Kamma tommi intu katte anaka, le'ba-le'ba sakki. Kan tenamo kulle boya doe ammatta, dodommi. Na wattunta ca'di sayang ammatta antu ampasepeki doe. Anne na, masih boleh. Anne katte tosseng, kana tabe mae, apa antu ero' kikanre, kijama-jama. Itu. Sipasibalassang arenna, toh? Insya Allah. Mudah-mudahan anak yang ditinggal anak yang soleh dan menantu yang soleh, kalaupun perempuan soleha dan menantu yang soleha. Mari kita doakan bersama almarhum. Mudah-mudahan doa kita malam ini diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita bacakan Ummul Quran Suratul Fatihah ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam wal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat, wa khususan ila ruh almarhum Muhammad Sain Deng Pama. Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.